I awo, Cadochi Kock ku deporte. E ganador di sinku biaha Tour di PGA di gòlf John Daly a bisa ku esaki lo bira di sinku òf di seis aña siguí ku mi ta wòrdu getèst pa uso di droga. E no ta un random. Henter e asuntu di drug test pa gòlfer ta un joke ya ku PGA no ta tuma e asuntu di tèst di droga na serio manera NBA, NFL i MLB. John Daly a bisa, Nan por bien sigui test mi numa. Huh? Nan ta haya nada tog. I miembronan di oca a organisa cabalgata cu a sali for di Bloemond Paradera te na Angochi. Diasabra tardi pa sinkor un grupo grandi di caballistanan a sali cu un cabalgata pa sorprende señor Bello riba dia di su cumpleaños. Bello ta un di e pilarnan na comienso di e deporte. Bello tabata sumamente contento di por a topa tur su amigunan ki ta tin hopi tempo sin mira. Sí, por laga. Tin hende tin akinan ku mi tin mas ku kuantu aña i muita nan. Mi ta pasa trabou pa mi haña sa ken e ta. Pero kontentu ku a mira hopi kara. Ora pa bai djaki, anto un hende ku bo ta kòrda hende mi di mi por bin aki pei. E di ku Kadoshi mi di awe kadoshi pa la ki sa na tene na mesa. Hopi aña pero e ta kòrda un tiki di e tempu tempu Beyo a konsi ku kabai ainda? Ha? Beyo ta kòrda un tiki di e tempu ku Beyo konsi ku e deporte di kabai? Si, e tempu nos a kumpra Henny Wever na no Buchilano Wever no. Prome kabai ku mi ta tin mi a kumpra ese kaché. I asina sigui den e deporte di kabai? Si, e tempu di Tempo ki nan mi ta tin di varios otro hende tambe. Ese hom bieu e mes ta tin un aki. Tambe, ke men ta ta ta. Ese un ei. Pero mi. Diferente. Steve. Steve tambe. Tambe. Ke men ta hopi kabai ta tin rond. Si. Pabou hende tin kura grandi. Si, si. Pero pawe beo a keda sumamente kontento ku tur hende a bisa kabeo. Di nada. Di Bello ta sigui e deporte di kabai di serka. Ah? Ta sigui e deporte. Sigui, sigui wak e kabainan. Si, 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 si. Lucho Claro tambe tabata kontent di por a topa ku Bello, ku semper ta kla pa duna un man. Seguro, Gispi. Don Bello tabata un hombre dedicado na cabai, un hombre que semper tabata pendiente de tur actividad, cuidaba su cabainan tremendamente bon. Hopi amable, siempre cariñoso, siempre dispuesto pa cualkier actividad que tabata tin. E tabata un orguyo para e caballista tener un persona manera Don Bello den ambiente di caballista. E ta un gran satisfaccion que nos ta awe celebrando su aña y y nan a dicidi di pone un cabalgata pa termina na na su cas na honor na honor na Don Bello. E ambiente pa selebrá 89 aña di Beo a konta ku músika vayenato kaminda tur e kabayistanan i familiarnan di Beo a pasa un ratu anochi kontento. Sigur sigur Bego pasa un anochi sumamente contento cu su amigonan caballista.